Ɛ liak tekɛ Kuoth, ca kɔn diaal nɛr kɛ ciöt Kuan Yecu. Ci loc kɔn tɛth kɛ Kuoth in käm kɔn tëk kɛnɛ pual pua̱ny kä rial thaani diaal kä. Kɛ ɣöö banɛ tëk kä banɛ riet iti banɛ kɛ liŋ kɛ gɔɔy kɔc ɛ lɔaacdɛ. Ɛ liak tekɛ Kuoth in käm kɔn tëk. Kä neeri yɛn diaal, yɛn nɛy diaal tin ci Kuoth a rial kɛ ɣöö banɛ lesson mɛ banɛ nyuak kɛɛl kɛ nɛy diaal in biɛ wä liŋ. Kɛ kui̱ mɔ lat ɛmɛ lat Kuɔth kɛɛliw ɣöö bɛ kɔn ŋi̱eec. Ɛ liak tekɛ gua̱ndan. Ti kɔn kä lesson in wä rɛwdiɛn. Ɛnɔnɔ. Ci thiaŋni kɔn kɛ ɣöö banɛ thuɔ̱k thi̱n. Quarter mɛ. Dee kɔn Kuoth, dee kɔn la tɛth lɔaac kɛ ŋi̱i̱cni diaal tëë canɛ liŋ kɛ kɔn ni tëë ci wä. Kä kan kä lat kɛ kɔn ɣöö Kuoth ɛ nhök. Kä jɛn bä nhökdɛ ɛ jɛn kula luk cuŋä mɔ. Ɣöö nhök Kuɔth Nhial ɛ jɛn la luk cuŋä mɔ. Canɛ jɛ jiäk gua̱thni diaal tëë ci wä kɛ kui̱c mɔ, ɛ walɛ, kä lesson in banɛ ŋi̱i̱c thi̱n ɛ Tuesday. Kä min ca lar kä Thursday ca wä Kuoth nhɔkɛ luk cuŋä. Kuoth nhɔkɛ luk cuŋä. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛn kɔn wä rɛy Baibol adan kiɛ tɛk bä riet palä bɛ jɛ lar kɛ ɣöö bi kuäär Yecu bɛ kɔn bo̱th kɛ duɔ̱ɔ̱m bi liɛŋ kɛ kɔn kɛ ɣöö jɛ ram mi la lat riet kɛ thilɛ raan luaŋ. Ɛ riet palä larä pan wä rɛy riet ni Kuɔthdan. Lo̱kɛ tɛth Kuäär wa kɛɛliw Gua̱di̱n kɛ ɣöö cikɛ cuɔp thaani ti̱ti̱ kɛ kui̱c ɛmɔ. Ɛ liak tekɛ ji̱, ɛ liak tekɛ ji̱ Gua̱di̱n kɛ ɣöö kɛmɛ kɔ tik ti̱ti̱ kɛ rietku. Thilɛ mi tekɛ raan ca kɛ lar rɛy tetdɛ kɛ ɣöö bikɔ ben ŋi̱eec ji̱n bo̱th kɛ tämɛ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen, amen. Kan ciötdä kan lar ɛn nyimuɔɔr run Nyadol Gatdet. Ɛn ci Kuoth a rial kɛ ɣöö bi kɔn ni̱n ti bi kɔn kɛ lɛl a nyuak kɛɛl mi cɛ kɔn moc kɛ pual pua̱ny. Ca kɔn jiök Kuoth nhɔkɛ ni luk cuŋä. Kä min banɛ tit kɛ wi̱c mi te kä Dit. Ciök 32 kuɛ la bɛth 2. A mi te kä Dit 82 verse 2. A jɛn ciök in banɛ tit kɛ wi̱c. Riet in ca lar guamɛ rɛy riet ni Kuɔth. A bɛ kum ba nɛy ci bi luk kɛ thuɔ̱kɔ. A bi nɛy ti thil luaŋ nyuɔ̱th thuɔ̱k. A bɛ kulɛ mɛ nɛy ci bi luk kɛ thuɔ̱kɔ. A bi nɛy tin thil luaŋ nyuɔ̱th thuɔ̱k. A jɛn in banɛ tit kɛ wi̱c a ɣöö luk Kuɔth Nhial kiɛ nhökdɛ la lukä kɛ cuɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Rɛy ruac Kuɔth ca jɛ lat ɛn ɣöö Kuoth nhɔkɛ cuɔ̱ŋ kä lo̱kɛ jiääk. Bä kɔn naŋ kä Dit 33 verse 5. Dit 33 verse 5. Kä jɛn nhɔkɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ thuɔ̱k. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ thia̱a̱ŋ kɛ nhök Kuɔth Nhial. Amen. I̱ wa Kuoth Nhial nhɔkɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ i̱ kɛnɛ thuɔ̱k. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n i̱ wa cɛ thia̱a̱ŋ kɛ nhök Kuan ni Yecu. Canɛ nhök Kuɔth Nhial canɛ jɛ nɛn. A ɣöö ram mi nhɔk ni thuɔ̱k kä lukä kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö jɛn ram mi ci thia̱a̱ŋ kɛ ŋu? Kɛ nhök. Jɛn diɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ cuŋni. Min jek waŋ luaac cuŋni kɛ kui̱ nɛɛni tin caŋ kɛ jiäk. I̱ wa thilɛ tɛ̈th luaac kɛ kui̱ nɛɛni tin caŋ kɛ jiäk kiɛ tin tuɔɔk. Rɛy ruac Kuɔth ëë wal kɛnɛ ruac Kuɔth in thia̱k. Kuoth tëë kɛɛl kɛ nɛy tin ca dɔny kä piny kɛnɛ tin yakɛ. Kuäär ni Yecu i̱ wa tëë kɛɛl kɛ nɛy tin dɔny kä piny kɛnɛ nɛy tin yakɛ. Kä la nyoth ɛ gakdɛ. I̱ wa nyoth ɛ gak cuŋädɛ nɛy tin cäŋ naath jiäk kɛnɛ tin yakä naath. Kɛ ɣöö Kuoth ciaŋdɛ nhök. Ca raan cak kɛ nhökdɛ. Gɔy diaal tin ci Kuoth kɛ ka̱m raan ɛ nhökdɛ kä raan. Mi tëë gua̱a̱m mi ci yaak cɛ ben thi̱n kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p ben no̱o̱ŋ yaak ɛ gua̱n tɛ̈r ɛ wa thil Kuoth tɛ̈th lɔaac kɛ jɛ. Kä ɣöö a gak cuŋnidɛ kɛ ɣöö jɛn a la gakdɛ a gak cuŋni. Kɛ ɣöö ci ram mi nhɔk ɣöö dee na cäŋ jiɛk, nhɔk jɛ dee na cäŋ kɛ mal. Kä dee na cäŋ a lɔ ɣöö guic naarɔ pɛna kɛ ɣöö jɛn nhök. Thilɛ mi gɛɛrɛ. Mi ci kɔn kuën kä dit. Ɛŋu nyuthɛ kɔn ɣöö Kuoth i̱ diɛɛrɛ kɛ kui̱ luɔ̱k cuŋä rɛy ɣaamɛ? Ɛŋu mi nyuthɛ kɔn ɣöö Kuoth i̱ diɛɛrɛ kɛ kui̱ lukä cuŋä rɛy ɣaamɛ? I̱ wa ɛŋu mi dee luɔt kɛ kui̱du ɛn walɛ? Ɛn diɛɛr kɛ Kuoth. Ɛŋu mi luäk ji̱ kä ɛŋu mi luɔtdɛ ɛn walɛ? Ɣöö Kuoth ɛ ram mi diɛɛr kɛ kui̱dan. Canɛ Isaiah, canɛ jɛ mi mat. Isaiah 61. Isaiah 61 verse 8. Kɛ ɣöö ɣän Kuoth Nhial nhɔakä ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä ɣän lo̱kä mac kɛnɛ la̱a̱t jiäkni. Kɛ gɔɔydä bä kɛ culikä kä bä mat ruacdä min do̱ra la̱t kɛ kɛ. Amen. Kuoth ala Kuothdan nhɔk ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Jɛ lo̱k mac kɛnɛ ciɛŋ jiääk. Kä kɛ gɔɔydɛ i̱ wa bɛ kɔn culikä kɛ mat ruacdɛ min do̱ra. Ɛn ci rɔɔdɛ a gɛɛr kä ca däkɛ. Mi cäŋ jɛn ɛ can liŋ ni ɛ ɣöö rɛy maaradan kä lesson ni tëë ci wä jɔk. Ɛ ɣöö rɛy maaradan tëë kɔn cäŋ ni mɛ kɔn wä nhiamä kä wä kɔn jɔk i̱ wa Kuoth i̱ cɛ rɔɔdɛ a lɛl i̱ cɛ rɔɔdɛ gɛr. Kɛ ɣöö nhökdɛ a mi te thi̱n. Cɛ rɔɔdɛ a kɛɛrɛ ji̱n can liŋ tämɛ kä Isaiah ɛn ɣöö Kuoth Nhial i̱ nhɔk ni cuɔ̱ɔ̱ŋ kä lo̱k mac kɛnɛ la̱a̱t jiäkni. Kɛ ɣöö ruacdɛ ŋu ɛ do̱raar kä nhökdɛ ɛ mi gɛy nath. Nhök Kuoth Nhial ɛ kɔn ɛ Kuoth mi cɛ nhɔk ɣöö dee kɔn te rɛy yaak kä durɛ. A jɛn ɛ kuɛ kɔn la ka̱m raar kɛ ɣöö Kuoth lo̱k yaak. Kuoth lo̱k ɣöö ba raan cäŋ a jiäk a duer. Ci Kuoth cɛ com ni kä ɣöö di rɔɔdɛ thopä kɛ kui̱ raan. A walɛ ci kɔn nɛy ti ca kɛn kɛ min ca la̱t a Kuäär ni Yecu. Kɛ ɣöö Kuoth nhökdɛ i̱ wa a jɛ la luäk kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ce̱tkɛ min canɛ ŋa̱c, ca ŋa̱c ɛ nɛy ti ŋuan. A ruac ɛmɛ lotdɛ kua̱r weny muɔ̱ɔ̱n kɛ latdiɛn kɛ luɔ̱ɔ̱k. Kɛ ɣöö kɛn ɛ kɛn ŋuak ɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p dui̱rä. Ti̱ti̱ kɛ kɔr kua̱r weny muɔ̱ɔ̱n tin jiäk kɛnɛ kua̱r ti luɔ̱k kɛ naath kɛnɛ ruëëc. Tin yian kɛ naath jiäk kä kɛ thuɔ̱k. Ca ruëëc thiec ji̱ bia luk, ba yɛ luk kɛ thil cuɔ̱ɔ̱ŋ amäni gua̱a̱th nɛy. Kä bia luk kɛ thil cuɔ̱ɔ̱ŋ amäni gua̱a̱th ɛ diɛn kiɛ kɛ gua̱a̱th ɛ wä nhiam. Ɛnɔnɔ. Kä bia nɛy ti jiäk nyuɔ̱th nhök. Kä min dɔ̱ŋ ca kɛ jiök i̱ gaŋɛ ni tin can kɛnɛ tin thil gua̱ni. Latdɛ ni cuŋ kɛ kui̱ nɛni tin cuc kɛnɛ tin go̱rɛ. I̱ wa luɔ̱nyɛ can kä tin go̱o̱r kɛn kɛ jakɛ kɛ lɔr tin ji̱ nyuuni. Ɛ ruac mi bumbum. Ɛ jɛn can jiäk mi da̱a̱n ruac mi ca lat kä jɛn dit 82 kuɛ la bɛ 3. Jɛn gua̱a̱ mi lat kɛ jɛ thi̱n. A ɣöö Kuoth a Kuoth mi gua̱n nhökä. Go̱o̱r ɣöö dee kɔn cäŋ kɛ mal. Amäni nɛy tin bo̱o̱th kɛ kɔn dee kɛn kɔn bo̱o̱th kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p min gɔ̱r Kuɔth. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n walɛ cɛ jɔɔc ɣöö mɛ nhɔk raanɛ kiɛ ta̱a̱ mi ci rɔɔdɛ lot. Cɛ tuɔɔk rɛy raan kɛ duer. Kɛ ɣöö ci duer cɛ no̱o̱ a Kuoth inɛnɛ cuarɛ can kɛnɛ ga̱riani cuarɛ kɛ cieŋ a jiäk. I̱ wa latdɛ kɛ min go̱o̱r kɛ dee lät kä yɛ ko̱r a nhɔk ɣöö dee tekɛ mi gɔaa. Duŋni ɣöö ciɛ car ɣöö dee ram mi dɔ̱diɛn i̱ dee tekɛ mi gɔaa. Kɛ gua̱th kɔ̱kiɛn ci göök tëë te rɛy ruac Kuɔth ëë wal ruac mi jɔɔc lat kɛ kui̱ cuŋni. Nɛmɛ ciɛ diɛɛr mi te raar kɛ kui̱ ruac Kuɔth i̱ wa cɛ te raar kä ruac Kuɔth. Ɛ jɛn min te dee rɛy ruacni gööni rɛy ruac Kuɔth ɛ wal. Kɛɛliw kɛnɛ min ci Yecu lat mëë tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mëë. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö jiök ɛ na ɣöö nɛnɛ guɛcɛ can. Luakä ga̱a̱r yani i̱ wa ruac ɛmɛ ca lat kä Baibul. Ni kä Tuk Cäkä Ɣɔaa rɛy ŋɔaani diaal a bä ni New Testament lat kɛ jɛ ɣöö guɛcɛ ni diaal a pɛr kɛ nhök, kɛ nhök Kritho. Kɛ Kuoth puɔ̱nydɛ ɛŋu? Ɛ nhök. Ciɛ ruac mi ca tɛ̈r ɛmɛ go̱o̱r Kuothɛ kä go̱o̱rɛ nɛy tin lar jɛ i̱ nhɔk kɛn jɛ kä luɔth kɛ jɛ. I̱ wa ruac ɛmɛ ciɛ ruac mi ca tɛ̈r. A ruac mi thuɔ̱k mi ci Kuäär ni Yecu lat. A ɣöö dee lat nɛy ti nhɔk kɛ Kuoth kä luɔth kɛ jɛ. Ca jɛ lat ɛ jɔc rɛy kä Malaki ciök kä 6 kuɛ la bɛth 8. Go̱r bä kɔn kuɛn ɛnɔnɔ. Kä Malaki, ok, ɛ Mika. Ɛ Mika ca gɔ̱r thi̱n nɔnɔ. Ɛnɔnɔ. Kä Mika ciök kä 6 bɛth 8. Ɛnɔnɔ. Ca riet mi gɔaa ca jɛ lath thi̱n. Kä jɛn cɛ ji̱ nyuɔ̱th ti gɔw ji̱ raan. Kä ɛŋu go̱o̱ri Kuoth Nhial kɛ jɛ mɔ? Ɛn ɣöö bi thuɔ̱k la̱t kä bi gɔɔy nhɔk kä bi ja̱l a gɔaa yɛn Kuɔthdu. Amen. Ɛ wa cɛ jɛ la̱t kɔn kä cɛ nyuɔ̱th raan ɛ jɔc. Ɛ ɣöö ji̱n bi la̱t ni mi la thuɔ̱k min go̱o̱r Kuothɛ kä bi gɔɔy bi cɛ nhɔk. Bia cu ja̱l kɛɛl yɛn ɛ ŋa? Yɛn ɛ Kuäär ni Yecu. Rɛy duɔ̱ɔ̱p in jäl kɔnɛ go̱o̱r Kuoth ɣöö banɛ ja̱l kɛɛl kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ram mi lät gɔy kä jɔc nhök in thuɔ̱k rɛydɛ ɛ Kuäär ni Yecu. Mi canɛ ja̱l kɛɛl kɛ jɛ banɛ tekɛ ŋɛp lɔaac kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Ci raan bi nhɔk ni rɔ kärɔ kɛ ɣöö duer gua̱a̱th in cɛ kɔn naŋ thi̱n ɛ ɣöö bi raan nhɔk ni rɔ kärɔ kärɔ adɛ. Ɛnɔnɔ. Ala ɣöö bi kɔn ɛ thial pi̱nyni. Nhɔk ni ɣöö dee tin ji̱n kɛ mi gɔaa rɛy tekädu. Nhɔk ni ɣöö ɛn ni mi gɔaa ti thi̱n ɛ ram mi a jɛ ram mi dee tekä rɛy riŋni. Duŋni ɣöö mi jäl kɔn kɛɛl kɛ Kuäär ni Yecu i̱ wa banɛ nhɔk ni mi gɔaa. Kä banɛ cu ja̱l a gɔaa kɛ Kuothdan kɛ ɣöö Kuoth ɛ nhök. Kä jɛn bä a ram mi la läni thuɔ̱k. Thilɛ mi tekɛ diw kä jɛ. Kɛ kui̱c mɔ dee kɔn Kuoth dee kɔn a la tɛ̈th lɔaac. Kɛ gɔy diaal tin lätdɛ kä kɔn kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛŋu? Ɛ nhök. Jɛn can liŋ ɛ gua̱a̱mɛni kä Miki. Kɛn gua̱th kɔ̱kiɛn ca cän ti tɔ̱ bä ca kɛ lat ca jɛ nyoth bä gɔaa lo̱ran. Ɛn ɣöö i̱ ŋu mi go̱o̱ri a ruac mi thuɔ̱k. Kɛ ɣöö ji̱n bi ja̱l a muɔ̱l yɛn Kuɔthdu. Ruac ɛmɛ ca lat rɛy ruac Kuɔth gua̱thni ti ŋuan. Ce̱tkɛ min ci Yecu wee. Kä nɛmɛ bi nɛy diaal ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö lapɛ ji̱ kua̱rä. Mi nhɔk yɛ rɔ kamnikun. Mi ca lat kä Jɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö mi nhɔk kɔn rɔ. Kɛ cɔɔc ɣöö kɛ kɔn ji̱ kua̱r ŋa̱a̱n tämɛ kɛ kɔn ji̱ kua̱r Kritho. Kɛ ɣöö Kuothdan ɛŋu? Ɛ nhök. Kä Jɔ̱ɔ̱n in di̱i̱t ciök kä 13 kuɛ la riet 35. Riet 35, ciök kä 13 kuɛ la riet 35. Kä kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ bia nɛy diaal ŋa̱c ɛn ɣöö lap ji̱ kua̱rä nhɔk yɛ rɔ. Amen. A ɣöö mi nhɔk kɔn rɔ kä cieŋ kɔn kɛ ta̱a̱ go̱o̱r Kuothɛ. I̱ wadi bɛ jɔɔc ɣöö kɛ kɔn ji̱ kua̱r ŋa? Kɛ kɔn ji̱ kua̱r Kritho. Ca lat bä kä Jɔ̱ɔ̱n in tɔt. Jɔ̱ɔ̱n in nhiam. Jɔ̱ɔ̱n in nhiam ciök 4 bɛth 8. Jɔ̱ɔ̱n in tɔt in nhiam. Cio̱k 4 bɛth 8. A wänä kä 16. Ɛnɔnɔ. Kä ram mi ci naath nhɔk kui̱cɛ Kuoth. Kɛ ɣöö Kuoth ɛ nhök. Kä nhök Kuɔth ca jɛ nyuɔ̱th kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ kɛ ɣöö ci Kuoth Gatdɛ min kɛɛl kärɔa jakä wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö denɛ tekɛ jɛ. A jɛn canɛ nɛn ɔn tämɛ a ɣöö nhök Kuɔth a mi gɛɛc naath. Kɛ gua̱th ëë ci raan cɛ dueerä ci Kuoth puɔ̱nydɛ i̱ wa cɛ rɔɔdɛ thop. I̱ wa dee cop lɔcdan ɣöö dee kɔn cäŋ lan ni ci nhɔk kärɔa. Kɛ min ci Kuoth ɛ lät kä kɔn ɛ mi gɛɛc naath. Ti nhök rɛy kä nɛmɛ. Ci ɣöö nhɔk kɔn Kuoth. Kɛ ɣöö Kuoth nhɔk kɔn. Amen. Ci ɣöö nhɔk kɔn Kuoth duŋni ɣöö Kuoth kɛ nhökdɛ. I̱ wa cɛ rɔɔdɛ thop. Kä cɛ Gatdɛ jäk ala muc mi luɛl ni dueer kɔn. Nhökä mi nhɔk Kuoth kɔn ɛlɔ̱ŋ a gɔaa ni ɣöö banɛ rɔ nhɔk bä. I̱ wa cup lɔcdan ɣöö mi nhɔk Kuoth kɔn ɛlɔ̱ŋ i̱ wa banɛ rɔ̱dan nhɔk bä. Thilɛ ram mi ci Kuoth mi nɛn mi nhɔkni rɔ. Ciaŋ Kuɔth, ciaŋ Kuɔth a rɛydun. Kä nhökdɛ rɔ̱ŋ a rɛydun. Kä nɛmɛ ŋäc kɔnɛ ɛn ɣöö cieŋ kɔn rɛydɛ kä tëë rɛydan. Ɛn Kuäär ni Yecu kɛ ɣöö mi ci nhökdɛ cɛ jɔɔc i̱ wa banɛ cieŋ rɛydɛ kä bi cu cieŋ rɛydan. Kɛ ɣöö cɛ kɔn ka̱m yiëëdɛ. Kä canɛ jɛ nɛn kɛ lät kɔn ɛn ɣöö cɛ gua̱a̱r in te nhial Gatdɛ jak ala kɛn ɣɔaa. Cieŋ Kuoth rɛy maarä mi lar jɛn ɛn ɣöö Yecu a Gat Kuɔth. I̱ wa maarä mɛ lar ɛ Kuäär ni Yecu kärɔadɛ. Ɛ ɣöö bi kɔn cieŋ kɛɛl kɛ jɛ kä tëë rɛy Kuɔth. Kä inɔ ŋäc kɔn ɛ kɛ ŋa̱th. Kɔn nhɔaknɛ nhök Kuɔth in te kɔn. Kuoth ɛ nhök kɛ nɛy tin cieŋ rɛy nhökä cieŋ kɛn rɛy Kuɔth. Kä cieŋ Kuoth rɛydiɛn. Amen. Jɛn canɛ nɛn ɣän täm. A ruac bumbum ca lat kɔn kä Jɔ̱ɔ̱n tɔt. Ɣöö mi jɔc kɔn la nɛy ti ti Kuoth rɛydiɛn. I̱ wa bi nhök Kuɔth bɛ jɔɔc rɛydan. Kuoth rɔ lɛ mec thiec ɣöö ji̱n mi ti yön tɛ Kuoth cäŋ rɛydu. Kɛ ɣöö ram mi bi nhök jakä biɛ a Kuäär ni Yecu. Puɔ̱ny raan cɛ luäŋ kɛ lɛni. Duundɛ ɣöö mi ci Kuoth cäŋ rɛydan in ca lar kɔn kä Jɔ̱ɔ̱n. Ɣöö banɛ cäŋ kɛ nhök bɛ cu cäŋ rɛydan kä banɛ cu cäŋ rɛydɛ. Bi Kuoth kɔn cu bo̱o̱th jɛn ci ma raan ku raan ci duer a yara. Thilɛ mi tekɛ jɛ cɛ raan nhɔk nhɔk ni rɔ kärɔa. Kɛ kui̱c ɛmɔ a Kuäär ni Yecu kɔn luäk kɛ ɣöö dee kɔn cäŋ rɛydɛ. Dee cua Kuothdan kä dee kɔn cua nɛɛkɛ. Kä dee kɔn cu cäŋ kɛ nhök kɛ nɛy diaal. Ɛn gua̱a̱th in ci riɛk tuɔɔk thi̱n. Di tekɛ jiath lɔaac kä di tekɛ ŋa̱p lɔaac kɛ Kuäär ni Yecu. I̱ wa la lɔcda ŋa̱p gua̱a̱th in ci duer kɔn yar. La jiɛth lɔcdɛ kɛ nhökdɛ min ca dee luäŋ kɛ them. Ram mëë ci them ni rɔ kɛ kui̱ ran. Mi lat kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö nhök Kuɔth Nhial. I̱ wa jɛ la luk cuŋädɛ min thuɔ̱k. Mi cieŋ nhök Kuɔth Nhial rɛydan. Banɛ cieŋ kɛ nhök. Banɛ luk kɛ thuɔ̱k. Banɛ nɛy diaal in mac kɛ cuŋkiɛn kɛ kɔn la bööth naath tɔ. Banɛ kɛ kɔm cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn kɛ thuɔ̱k. Kɛ kui̱c ɛmɔ canɛ rɔ thiek kɛ Kuoth kä jɛn bɛ rɔ thiek kɛ kɔn. Ku jɛn a jɛn Kuoth in käm kɔn nhök. Nɛmɛ i̱ wa lät jɛ kärɔadɛ ɛ maarä mi lät ni jɛn kärɔadɛ mi cäŋ ram cɛ ti thi̱n. Duundɛ mi ci Kuoth maarä mi lat. Kuanɛ rɔ tëë thiäkä. Kä bi kɔn cua nyin kɛ. Ɛ nhök Kuɔth Nhial a la pɛt, a la lämbär rɛydan. Kɛ min gɔaa in ci Kuoth ɛ lät kɛ kɔn. Banɛ cu cieŋ kɛ smile. Banɛ cu cieŋ kɛ mal kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Kui̱c ɛmɔ a Kuoth Nhial a puɔth ciɛ. Ɛ riet ɛ ti a kɛ wëë lat ɛ jɛn. Ce̱tkɛ min ɛ jɛn ŋi̱i̱c kɔn. Kä bɛ kɔn moc kɛ cop lɔaac. Ci lɔcdä tɛth. Min banɛ rɔm kä banɛ naŋ. A ɣöö nhök Kuɔth Nhial a jɛ la luk cuŋädɛ mɔ. Kä mi jäl kɔn kɛɛl kɛ Kuoth, bi nhök Kuɔth Nhial bɛ jɔɔc. Kä banɛ la̱t ni thuɔ̱k. Kɛ ɣöö Kuoth lo̱kɛ mi jiääk kä lo̱kɛ yak ɛna. Ɛn ɛ liak a tekɛ Kuoth ci lɔcdä cɛ tɛth kɛ ci Kuoth ɛmɛ cɛ gua̱a̱th ɛmɛ, gua̱a̱th ɛ tɔt ɛmɛ cɛ rialikä. A Kuoth Nhial a puɔth kɔn yɛn i̱ diaal ɛ li̱eŋ. Bä riet palɛ bä jɛ lar, bi kɔn cu thuɔ̱k. Ɛ liak tekɛ ji̱. Gua̱di̱n ci lo̱ckɔ tɛth, Kuoth in ci thia̱a̱ŋ kɛ nhök kɛnɛ gɔy diaal. Kuoth in ci wi̱ny muɔ̱ɔ̱n thiäŋ kɛ gɔy diaal kɛ nhökdɛ kä raan. Ɛ liak tekɛ ji̱ Gua̱di̱n kɛ ti̱ti̱ kɛ riet kɛ thuɔ̱k. Nhökdu jɔɔc rɛy ŋɔaani diaal. Ni kɛ ta̱a̱n ci caŋ ni kɔ, ni kɛ tin ci ka̱m kɔ. Ɛmɛni ɣöö ci rɔɔdu thop kɛ kui̱da. Mi cieŋ cɛ rɔ̱ŋ rɛyda, Gua̱di̱n bi kɔ luäk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi bɛ rɔ̱ŋ rɛyda kɛ jɛ ɣöö ji̱n mi gɛy naath. Kɛ kui̱c ɛmɔ jaŋni ciaŋda kä ba duŋdu. Kä bakɛ cu cieŋ kɛ nhök kɛ ji̱n ji̱ nhök. Bakɛ nɛy diaal cu guic ɛ pɛr, kä bakɛ cu maar kɛ nɛy diaal. Bakɛ nɛy diaal in cuc, nɛy diaal in yakɛ. Gua̱di̱n tin mac kɛ kɛ cuŋkiɛn. Gua̱di̱n bakɛ ji̱ cu ŋa̱c ɣöö ca raan dee yak. Ɛmɛni bo̱o̱th in ci ka̱m kɔ. Mi ci rɔɔdu nyuɔ̱th kɛ dee nɛy cieŋ kɛ mal. Kɛ kui̱c ɛmɔ gɔɔy kɔc ɛ luaacdu a cieŋ rɛyda. Ɛ nhökdu mi do̱raar a te kɛɛl ɛ kɔ. Ji̱ diaal in bi wä liɛŋ. Gua̱di̱n cä yi kueŋ rɛy liɛŋdiɛn. Kɛ ɣöö ɛ jɛn ji̱ ram bikɛ wä jakä bikɛ te rɛy lo̱cnikiɛn ɛmɛnɛ duɔɔp bikɛn ɛ liŋ kɛ jɛ. Gua̱di̱n biɛ la̱t ji̱n. Thilɛ raan lua̱ŋ rɛy ŋɔaani diaal ɛ ti. Gua̱di̱n ɛ ni ji̱n Kuäär ni Yecu. Ci lo̱c kɔ tɛth Baba. Bi but kɛɛl ɛ kɔ, bi thiaŋ kɛɛl ɛ kɔ, bi niɛn kɛɛl ɛ kɔ gua̱n diaal ti ni thi̱n. Ɛ liak tekɛ ji̱. Kɛ ci gua̱a̱m rialikä. Bo̱th kɔ rɛy ni̱n diaal ɛ wakä thi̱n. Kä ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Ɛnɔnɔ. Kuoth Nhial a puɔth kɔn. Ci lɔcdä cɛ tɛth. Ɛn ni banɛ ku tekɛ mal.